The ongoing challenges we mi stap fesem on a regular basis, it's the big discrimination. As a person who live with a sexual orientation, mo semtaem olsem se mi gat a disability wetem mi, so it's sort of a double discrimination mi stap fesem evri dei. But that doesn't really stopping me blong going out and to be who I am, and I love doing what I love to do every day. Wanem experience blong mi, mi insaed long komuniti blong mi, mi no fil fri blong wokbaot insaed long komuniti blong mi. Komuniti blong mi, oli no akseptem se mi, mi olsem. Oli no andastanem mi. Long mi, mi no fesem plante jalenj tumas, ol stigma mo diskriminesen long ol man olbaot long komuniti. Be mi stap luk plante long ol fren blong mifala we oltaem oli wokbaot long rod, ol man oli swea long olgeta, o oli wantem kilim olgeta, o olsem oli mekem long olgeta fisikali, mo oli mekem long olgeta tu tru long cyberbullying. I stap hapen long mi fulap taem, olsem taem mi wokbaot long rod, ol man oli stap traem long yumi putum daon yu, be taem we mi kam blong joenem PhiPride, so mi bin lanem plante samting insaed long saed long human rights. Blong yumi save go, hao nao blong yumi save ekspresem yumi wan insaed long pablik, blong mekem se mifala evriwan i gat raet blong mifala i save mekem wanem we mifala i wantem mekem. From fas taem olsem se mi no save hao blong kontrolem, mi alaoem blong i afektem mi. Afta mi luk olsem se mi mentally disturbed, mi being traumatized, and also mi fraet blong go aot long komuniti. But then when mi kam insaed long PhiPride, afta blong olsem se taem mi provaedem awareness, be olsem se mi tijim mi wan bakegen long safe space ya. I mekem olsem se mi no moa save fraet blong save go aot mo ekspresem mi wan. 2016, mi kam gogo long 2020, mi involv wetem PhiPride gogo. Afta oli kam long andastanem. Olgeta long komuniti oli kam long andastanem se no, mi, mi bon olsem. Mi gat raet blong mi mekem wanem we mi wantem. Mo mi fesem plante jalenj insaed long komuniti, oli swea long mi, oli kilim mi insaed long komuniti. Be since 2020, famili blong mi kam long andastanem, mo oli save raet blong mifala ol SOGI. So naoia mi harem se mi fil fri blong mi wokbaot insaed long komuniti blong mi. Mifala i, wan long ol core activities we mifala i bin mekem, hemi long saed blong provaedem awareness long HIV wetem ol STI diseases. Not just mifala i provaedem awareness nomo, be mifala i givimaot tu ol distribution packages blong helpem wan yangfala blong hemi save gat wan gudfala mo healthy lifestyle. Mo mifala i provaedem tu, karem olgeta i kam long testing, sapos hemi available long klinik blong mifala. So mifala i collaborate wetem plante, wetem KPH klinik blong wok plante wetem ol nurses, blong mifala i save karem ol yangfala i kam blong oli save mekem testing blong olgeta long klinik blong yumi long wan smol bak. Mifala i go long komuniti blong mifala i mekem awareness. So mifala i tekem wetem HIV, mifala i go tugeta long komuniti blong talemaot se from plante oli liv insaed long ol komuniti, be oli no gat right of movement blong muv insaed long komuniti. So mifala i go long komuniti blong mifala i mekem awareness blong olgeta long komuniti oli andastanem se yumifala i gat sem raet. Hao mi mi kam blong save PhiPride, hemi mi save olgeta tru long ol awareness we olgeta oli stap mekem, mo plante long ol awareness blong olgeta, mo ol miting blong olgeta, mi tu mi stap tek pat long hem, mo wan mein samting we olgeta oli stap mekem nao hemi fashion show, mo mi mi stap tek pat plante taem long hem. So hemia nao hao mi mi kam blong involve long PhiPride, mo mi save abaot PhiPride. PhiPride Fashion Show, I think hemi originally started long 2019, I think 2021, we mifala i gat ova long 500 guests we oli bin kam long show ya. Show hemi gat more than five designer insaed long show we oli bin mekemaotem ol skills blong olgeta long saed blong sewing. So show hemi kam, hemi provaedem wan spes blong oli save promotem ol skills blong olgeta, mo tu blong save helpem ol man oli luksave se these people are not just, bae mi talem se oli no just ol ol man we yumi save neglectem olgeta insaed long komuniti, they can contribute tu long saed blong ekonomik blong kantri blong yumi. So then show hemi kam olsem wan annual event we nao yumi stap kondaktem long evri yia. I think the biggest hope we mi gat blong Vanuatu blong yumi, hemi blong i kam olsem wan safe space blong wan SOGI, blong katem daon discrimination, blong katem daon ol domestic violence o abuses we wan SOGI divers hemi stap fesem insaed long komuniti, mo helpem yumi blong save promotem space ia i kam wan inclusivity, mo blong save helpem ol SOGI members oli save freely ekspresem olgeta, blong oli save go out mo mekem eni samting we oli wantem mekem, according long ol fundamental human rights blong olgeta, without hem fearem se bae ol man oli jajem olgeta o tokbaotem olgeta. Mi rili wantem se bae Vanuatu bae hemi jenis long raet blong mifala ol SOGI, mo tu ol pipol blong yumi kam friendly insaed long komuniti, no discrimination, mo safe, oli provaedem wan safe ples blong mifala ol SOGI.